Maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas. Ada kay maupay it panahon yana. Oo. Ada kay ay kamo kapausa, may nagsisinaka hin lubi didi. Ha? Sinugo ko ton hi Michael. Siring ko, "Mike, pagsaka hin lubi. Ada kay katima ton dida nimo pagsaka." Layog na la diretso. Balita ko, mga kawaray. Ada kay yana nga adlaw. Ada kay maupay it panahon nga pira gud ka adlaw nga baga waray hunong, nga baga pag-inuran nga animal. Ha? Ada kay ano man, ada kay yana nga adlaw, di ko baga pagharabon it aton istorya, han Miroy. Magluluto kita. Ayan, mga kawaray, ada kay nagluluto ako hin ano, hin patola. Nagigisa ak hin patola nga papadisan naton ini hiya, kawaray, hin baga, hin ano, hin baga, kuan, tilapia nga paksiw. Yan, amo it aton tilapia nga paksiw. Ayaw kamo kapausa, kawaray, ha, nga baga waray ko nahugas. Yan, baga ginlutuan ko han utan, kay utan man la ito. Maghinugas-hugas pa nga animal ka. Kadamo tim arte nga bata, mag-araw-araw, gaway naman kita muli ka tim air. Ay, sorry. Amo ato, mga kawaray, ayan, luto na po. Oo, an aton paksiw nga tilapia, ngan hin padisan naton hin patola. Adi na hi kawaray, han Miroy, nagdidinayaw-dawon nga animal, kay gingugutom na ini, adi kuno tilapia. Ipakita, ipakita ni kawaray. Ipakita liwat an baga patola. Ayan. Ada kay mangaon kita, kawaray, kay duro na gud ak gutom nga mga animal kamo. Ha? Kay katima ko ini kaon, ada kay ano man, ha? Alams na. Balita, mga kawaray, tanapan hukhok kita, han Miroy. Pangaon.